hinay Kaulah sisa hinay Isang kumitan na yung nalalaki sinusunod kaya Isang kumitan na yung nalalaki sinusunod kaya Hey! Hey! Urut-urut May bayagan ko ba yung ikaw sa'yo? Nabigay sa mabigay ng iso May bayagan ko ba yung ikaw sa'yo? 그저 지나이가 오하라고 아까 지나이가 심하야고 아시 지나이가 마우시하며 시간 지나이가 비시야 하세요 지나이가 생각하세요 서서와 서서 하대요 칭칭아 칭칭 상동대사야 서서와 서서 하대요 칭칭아 칭칭 상동대사야 수수시는 나야 너와 시사히 나야 엄사엄사 그만하나요 내게 라라라 지시도 가야 엄사엄사 그만하나요 내게 라라라 지시도 가야 Kita layak, kita lupa itu tuh. Istri kita lah, kita harus bayang itu saya mengabdi sama pikir ini semua mereka tak kuat kusuci naik orang aku kusuci naik pasai aku pasti naik mau siapnya sedang naik lebih siap sedang naik pasang masih mau Thank you.